Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw g'a nawˇ la leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ March ha pa 21 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ ehˉ 8 teˇ taw leh ka naˉ ehˉ 14 teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ lehˬ chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aw hk'oˆ lo G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ k'oˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw ca dawˇ maˇ tawˆ lawꞈ lawꞈ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ la htaˇ hehꞈ, mawˇ la ve k'oˆ ve kaꞈ, yaꞈ nyi hk'e le 60 70 ve a k'oˆ ve maˇ heˆ, a shaꞈ 100 hk'awꞈ hk'e gaˬ la htaˇ hehꞈ g'a taˍ ve yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkawˇ kaꞈ tawˇ maˇ shaˍ, maˇ g'awˬ hk'aˆ, maˇ te kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw pa she oˇ pa she kaꞈ maˇ te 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 leh, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve Mawˇriˆ hk'aw lo k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ nyiˇ g'aˇ, yawˇ ve piˉ laˬ leh yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve Mawˇriˆ hk'aw k'oˆ kuiˬ lo k'ai ve yoˬ. Shehˆ nyi hk'e g'a k'ai ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Mawˇriˆ hk'aw k'oˆ ve lehˬ, yaꞈ nyi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo cawˬ ve bon yehˬ lonˉ cawˬ taˉ kuiˬ hk'aw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ nyiˇ g'aˇ leh piˉ laˬ leh yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ shiˍ leh, shehˆ nyi yaꞈ k'aw hk'e k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'aw kuiˉ peuˬ lo gaˬ htaˇ, awˬ ceˬ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ teh taˉ leh awˬ yaˇ paˍ htaꞈ ceh shiˍ veu leh, tuˉ tanˇ tuˬ ve suhˆ kaꞈ awˬ yaˇ paˍ taˆ tcuh leh, aˬ miˍ kaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aw hk'oˆ lo taˆ e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ yaˇ paˍ na nyi piˇ ve, Ngaˬ paˇ-oˬ, tuˉ tanˇ tuˬ ve aˬ miˍ kaꞈ cawˬ, suhˆ kaꞈ cawˬ, yawˬ ehˉ maˇ cawˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. A shu yawˇ htaꞈ tuˉ laˇ tuˬ ve suhˆ taˆ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ nyi a leh, tuˉ tanˇ tuˬ ve awˬ nawˬ yehˬ maˇ k'oˆ law, G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Mawꞈ k'aw hk'aw tiˉ k'o G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lo taˆ e chehˇ ve awˬ chi ve yawˇ shiˍ k'ai ve yaˇ paˍ chi ve htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Tuˉ tanˇ kuiˬ haˉ pui tiˉ haˉ pui shiˍ g'awˆ kawˍ ve suhˆ teˇ hpaˍ yuˬ hpoˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ yaˇ paˍ htaꞈ hpeh tsuhꞈ leh tuˉ tanˇ kuiˬ hk'oˆ teh sheˍ leh, aˉ hteꞈ htaꞈ yuˬ tawˆ leh yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ juˆ pehˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ hteꞈ chi yuˬ tawˆ leh juˆ hpehˇ kaꞈ maˇ g'a heuˆ taˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, taˇ te, taˇ te. Nawˬ G'uiˬsha hkawˇ na maˇ na ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon, nawˬ htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve ceh, nawˬ ve yaˇ paˍ chi htaꞈ teꞈ chiˉ taˇ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'aw leh oˇ hk'e awˬ jaˇ awˬ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ peuˬ taˆ hk'awꞈ yawˬ ehˉ teˇ hkeh k'aˉ taˍ ve law ceˇ. Yawˬ ehˉ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh, yaˇ paˍ Iˉcaˆ ve awˬ tan tuˉ tanˇ kuiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ tuˉ tanˇ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh hk'aw hk'oˆ lo G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ mehˆ awˬ tehˬ tehˬ kaꞈ hk'aw hk'oˆ lo gaˬ k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ awˬ tan yawˬ ehˉ teˇ hkeh gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ ve leh laˇ k'oˆ ve, maˇ shiˍ. Yawˬ ehˉ gu taˍ laˇ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ. G'uiˬsha awˬ yaˇ paˍ chi htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh tuˉ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ yawˇ ve oˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. K'o, Aˍbraˍhanˍ ve yonˍ ve chi chi hk'e taw taw awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ le. Henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn shehˆ awˉ lawn cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ yawˇ htaꞈ tuˉ tanˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ maˇ tuˉ tanˇ laˇ k'o, yawˬ ehˉ teˇ hkeh maˇ gu a piˇ. Yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ law k'o, Iˉcaˆ awˬ tan yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ G'uiˬsha gu piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, Mawˇriˆ hk'aw chi ve awˬ hk'aw leh yawˬ hawˉ kuiˬ awˬ ti kaꞈ maˇ heˆ. Yawˬ ehˉ teˇ hkeh k'oˆ ve chaw, yawˇ hk'e yawˇ nuˇ hk'e awˬ peuˬ taˆ awˬ hk'aw lo ca k'aˉ taˍ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti, yawˬ ehˉ maˇ hawˉ kuiˬ hk'aw hk'oˆ lo hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh oˇ kaˬ lo yawˬ ehˉ ca cawˬ la g'a ve le. Chaw yaˇ ve uˉ nawˬ nehˆ dawˇ nyi htaˇ, ca dawˇ nyi leh maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha gu taˍ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo ca dawˇ maˇ pawˍ. Aˍbraˍhanˍ teˇ naꞈ kaꞈ dawˇ pawˍ a ve hk'e yuˬ law k'o, yawˇ te tuˬ maˇ heˆ. Yawˇ maˇ dawˇ pawˍ, yawˇ maˇ dawˇ pawˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha gu taˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ nyi ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Gu taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te laˇ k'o hk'e te tuˬ le, oˇ hk'e te laˇ k'o hk'e te tuˬ le, ngaˬ hui dawˇ nyi leh gu ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chiˇ aꞈ taˍ ve k'o, ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha hk'a dehꞈ gu teh taˍ ve cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te tuˬ teˇ maˬ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a dehꞈ gu teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi awˬ yawˇ maˇ te sheˍ htaˇ kaꞈ yawˇ te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ chi awˬ teˇ naꞈ kaꞈ yawˇ dawˇ mawˬ-a ve hk'e, hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ gu teh peuˬ sheˍ htaˇ, chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon te piˇ ve, mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve aˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ chaw yaˇ awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ teh peuˬ sheˍ htaˇ, awˬ leh meuˇ htaˇ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo 430 hk'awꞈ ca chehˇ caˇ tcuh ve, teˇ ceuˬ k'o awˬ ceˬ ca te ve k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ ceˬ te, awˬ ceˬ ca hpehꞈ ve, awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hpehꞈ-a ve maˇ heˆ. Yoˇsehꞈ awˬ co-e htaˇ k'o awˬ ceˬ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve, jawˇmawˇ taˍ uiˍ yawˆ yan laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ chehˇ-a ve awˬ lawn k'o, Yoˇsehꞈ awˬ co-e htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ maw la maw la htaˇ, Heˍbrehˇ chaw g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la htaˇ, g'aˇ hteꞈ maˇ la ve k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve law, maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ leh bon naꞈ ve hk'oˆ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ la jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ chaw maˇ maˇ la, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ la, maˇ la ve chi ve htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ chaw kawˆ leh g'aˇ hteꞈ ciˍ yaꞈ la ve, g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ la ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ puiˉ hk'aˬ hk'e te laˬ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ dawˇ nyi-oˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ-oˬ. Chi hk'e ca hpehꞈ la ve k'oˆ ve kaꞈ a hk'e le maˇ heˆ-aˬ. G'uiˬsha chi yawˇ ve chaw ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi ma ma hpehꞈ a laˇ htaˇ gaˬ k'o, teˇ pawˆ teˇ chaw awˬ g'aˇ chi ma ma ve te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh oˇ kaˬ lo yawˇ gu taˍ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ chehˇ tcuh g'a tuˬ awˬ pon, Eˇjiˇtuꞈ lo 430 hk'awꞈ awˬ ceˬ ca te tcuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la heh puiˉ hk'aw lo caw toˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la leh heh puiˉ hk'aw lo caw toˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te gu taˍ piˇ le. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka nehˉ 7 te leh 10 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ hk'a biˇ cawˬ leh, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo htawˇ iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ, a pehˉ meuˇ shiˍ, maˇ nawˆ shiˍ, aˉ ciˍ ku shiˍ, shaˍlonˍ chu leh pehˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo nawˬ hui g'a meuꞈ jehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Oˇ kaˬ lo cawˬ ve haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ, shon leh kuiˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo nawˬ hui caˇ gaˇ ve hk'e g'a caˇ leh, nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ pon nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve paw sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Eˇjiˇtuꞈ lo maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ oˇ kaˬ lo G'uiˬsha gu teh taˍ ve yoˬ. K'o, oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hteuˍ hpehꞈ chehˇ ve maˇ heˆ. le Shaˍlonˍ shiˍ a pehˉ meuˇ shiˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi a, teˇ naꞈ kaꞈ yawˇ g'uˇ suhˍ lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ ti caˇ hk'a caˇ taˍ ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o yawˇ hui ti mi maˇ duˇ kaꞈ ti mi g'a ve, iˉ shiˍ hko maˇ te kaꞈ iˉ shiˍ hko g'a ve awˬ lawn k'o, yawˇ hui bawˆ leh g'a e ve pa taw yawˇ hui g'a ve, chi hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve chi a, chehˇ ti maˇ paw ve chaw yoˬ. Aˍbraˍhanˍ awˬ co-e kaꞈ, Iˉcaˆ ve awˬ co-e kaꞈ, Yaˍkoˆ ve awˬ co-e kaꞈ, Yaˍkoˆ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e kaꞈ, chehˇ ti maˇ paw. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na chehˇ ti muiˬ ti hk'a dehꞈ dehꞈ ve awˬ ti htaꞈ G'uiˬsha leuˆ teh taˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ shiˍ laˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi a, co caˇ leh kaꞈ maˇ g'a, te yuˬ leh kaꞈ maˇ g'a, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ htaˇ tiˉ g'a hpehꞈ ve awˬ bon hpehꞈ ve law k'oˆ maˍ laˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha gu taˍ ve cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve te chehˇ ve k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn Aˍbraˍhanˍ htaꞈ cuˇ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ gu teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ te tuˬ ve kanˉ awˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 25 te 33 awˬ hk'aw lo, dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon maˇ g'a dawˇ haˍ tuˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'aˬ chi ve htaꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve aꞈ nyi, suhˉ ve maˍ ve teˇ hpaˍ aꞈ nyi, mvuhˇ hpe lo ponˬ toˇ ve ngaˆ ehˉ teˇ hpaˍ aꞈ nyi, chaw yaˇ hk'e le hkeuꞈ tuˬ ve maˇ loˍ kaꞈ, yawˇ hui awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te teh taˍ peuˬ. Ca taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca, a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te teh taˍ ve yoˬ. Laꞈ pehˉ pehˉ meuˬ aꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ k'o maˇ heˆ awˬ mehˍ chi ve. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ca k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ te teh tuˬ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh te tuˬ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ tuˬ aꞈ k'oˆ chehˇ ve. Oˇ hk'e te ve k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a kaꞈ, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca leh maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ka tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ yawˇ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ yonˍ ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ puˍ awˬ vaˇ awˬ co-e gaˬ leh awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tcuh piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha gu taˍ ve hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ piˇ-a. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ-oꞈ, ngaˬ htaꞈ htawˇ yonˍ-oꞈ. Ngaˬ Awˬ pa ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve k'o, maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'oꞈ e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'oꞈ e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu taˉ peuˬ k'o, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ hui htawˇ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'oꞈ e tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpu shi ca g'a ve cuˇ leh ngaˬ hui te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ hui taˆ e leh ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ngaˬ hui ca gu te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve teˇ maˬ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ na yuˬ ve teˇ maˬ leh, yawˇ te tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh te k'ai chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui laꞈ sheh che leh ga piˇ te piˇ tanˇ piˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, a hk'e le maˇ heˆ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ pon Yeˍsuˆ gu chehˇ ve awˬ ti lo gaˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ ve maˇ heˆ lawˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh hk'a gaˬ taˆ e leh, ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve lawˬ. Yaꞈ nyi ve ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve htaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui yehˬ teˇ yehˬ te ve leh kiˇ shiˍ siˉ mehˆ, Biˉlaˇmiˬ k'oˆ ve siˉ mehˆ teˇ hpaˍ, shon teˇ hpaˍ, suhˆ teˇ hpaˍ, shehˇ shiˍ haˉ pui teˇ hpaˍ, kaˍ beuˬ k'oˆ teˇ hpaˍ, beh tuˬ ve teˇ hpaˍ, mehˆ g'euˆ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui maˇ ca puiˉ, ngaˬ hui maˇ te puiˉ. Hk'a peu-eˬ lehˬ, oˇ saiˍ hk'aw lo k'ai leh g'a ca vuiˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Oˇ kaˬ lo teˇ caˉ te yuˬ laˬ leh choˬ kaˬ lo ngaˬ hui te ve deˇ deˇ yoˬ. Oˇ k'o, choˬ kaˬ lo te tuˬ awˬ pon oˇ kaˬ lo cawˬ ve mawˇ htaꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo yuˬ k'oˍ la ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ mui kuiˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a te taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo feu piˇ leh nawˬ kaˬ lo te chehˇ ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ awˬ pon te chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ te chehˇ ve chi, daꞈ ve yehˬ laˇ, maˇ daꞈ ve yehˬ laˇ? Nawˬ feu piˇ ve aꞈ, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ mvuhˇ naw ma yehˬ kaꞈ teˇ yehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jeˍhoˇvaꞈ Yiˇreˍ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ keu leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ yawˇ paw la tuˬ awˬ pon dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ htaꞈ hu laˇ tuˬ ve g'oˇ peˬ leh, yawˇ paw la k'o yawˇ htaꞈ cuˉ taw laˇ tuˬ ve cuˉ leh, yawˇ paw la k'o yawˇ haꞈ shaˉ la tuˬ ve awˬ pa awˬ e k'oˆ ve chi, maˇ paw la sheˍ kaꞈ G'uiˬsha gu teh taˍ-oˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ na g'a hpehꞈ ve, oˇ ve htaꞈ pa taw, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ leh, ca tuˉ taˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ awˬ ta yawˬ ehˉ htaꞈ G'uiˬsha gu taˍ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ taw maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ taw poˬ aˉ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'ai htaˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ a shu awˬ pon gu taˍ ve le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, yawˇ htaꞈ haꞈ ve, yawˇ tcuh ve kanˉ htaꞈ te ve, yawˇ awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, G'uiˬsha gu taˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ maˇ heˆ, moˬ naˆ hoꞈ ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, moˬ naˆ hoꞈ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo ve chehˇ kuiˬ yehˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ paˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve k'o, taˇ dawˇ haˍ, awˬ g'uˇ suhˍ lo hk'a hpehꞈ la tuˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ tehꞈ, yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jeˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo loꞈ-e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve kaꞈ nawˬ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ sheˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ a nyiˇ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ. Maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw, nyi ma pfuhˇ ve, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'a leh te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Shu mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te heuˆ e hpehꞈ tuˬ, shu dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a yaw heuˆ e hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw shu awˬ pon hkui htiˇ poˬ paiˍ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ nawˬ naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ k'a lehˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'o yehˬ shehˍ ma G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve chaw tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ ve daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la shiˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw na yuˬ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la leh, G'uiˬsha-oˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve hkui piˍ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi maˇ mawˬ, ca sheh k'ai maˇ g'a. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve hkui piˍ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, maˍ sha ve, na yuˬ puiˉ ve, daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Covid 19 ve naˬ beuˬ htaꞈ taˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu a naˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ hk'o g'a zuhꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ geh g'a gu chehˇ ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ hk'aw naˆ tsuhˇ dawˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve chaw naˬ chaw gawˬ teˇ g'aˇ le le ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ laˇ sheˍ, gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, teˇ nyi ma te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ faˍ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ k'o kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ponˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ k'ai tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o kaꞈ, G'uiˬsha tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ leh teˇ nyi ma shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. G'a nu kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˬ. Awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˬ mehˍ.